Тойук диэн чобуо тылаҕалаах, ырыа диэн ылбаҕай тыл ийэлээх, сырыынньа тыл сыһыылаах, өлгүм тыл өртүктээх, куйаар тыл ходуһалаах, үгэ тойго үрэхтээх, көрүдьүөс тыл күрүөлээх, хатыылаах тыл хаарчахтаах, остуоруй дойдута олохтоох, сэһэн сиригэр дьиэлээх, аптаах тыл атта, охтоох тыл оҕуста, өйдөөх тыл үптээх, мааны тыл баайдаах, чаап-чууп чаҥый-чаҥаан уол Тиэргэҥҥитин тэлэйэн, ааҥҥытын аһан, илэ бэйэбинэн тиийэн тиксэн кэллэҕим бу. Дорооболорун! Тугу биллин диэтэргит? Тута кэпсиэх буолбут 99 сонуннарым доҕуурга иҥнибит туллук чыычаах курдук толугуруу мөхсө тураллар. Кэпсэлин диэтэргит, кэһии гынан кэлбит кэрэ-бэлиэ кэпсээннэрим кэдэгэр систээх кэрээбэт этиилээх кэҕэлэр буоланнар кэннибэр кэлэннэр кэккэлэһэн кэчигирэһэн эрэллэр. Умсулҕаннаах ойуулаах остуоруй дойдуларын улаҕаларынан эргийдим. Сэһэн сирдэрин сиксиктэрин кэрийдим, ырыа ыллыктарынан ыраатан быраҕырдым, үгү үрэхтэрин үрүт үөһэ сыыйдым. Айаннаан иһэн акыйаан муораларга анньыла түстэхпинэ, тыһыт кылы тыырар тылынан тыы оҥостон, эрчимнээх тылы эрдии гынан, баһа-атаҕа биллибэт баһаам элбэх сайым тыллары баарылыы баайталаан баарыс гынабын да баран иһэбин. Үрдүктэн үрдүк эҥкээр хайалар үтүрүйэн кэллэхтэринэ, өрүс кумаҕыттан өтүү хатар тылынан үс үөстээх өргөн өтүүнү хаттаран үөһэ иилэ быраҕаат, өрө хатаастан тахсан өр гыммакка үрдүк арҕаһыгар үктэнэ охсобун. Баран иһэр суолбар баҕа үөн таалалыыр бадараан маардара баар буоллахтарына, кынаттаах тылга олорон кыырт мохсоҕол курдук кыйаары көтөн ааһабын. Айан киһитэ аччыктаан кэллэхпинэ, сырыы киһитэ сылайан бардахпына, үөрбэ тылынан үргүүк табаны өлөрө охсон, Кылыс тылынан кырбастаан, уу-хаар тылга уга биэрэн, уот кутаа тылга оргуйга буһаран, туустаах тылынан тупсаран аһаан-сиэн тотон истэҕим ол. Бу курдук бокуойа суох барыахпынан баран, баһаан сири бараан баран, арай доҕоттоор, аҥаардас акаарылар эрэ аҕа уустаан, аймахтаһан олорор алаастарыгар тиийдим. Даан акаары хоннойуу тортөбө көндөй чөмчөкө аллайаан-даллайаан диэн аҕа баһылык киһилээхтэр эбит. Дьиэтигэр тиийээтин дьиктини көрдүм: ньаалбаан өҥнөөх чалба уу харахтарынан иэмэ-дьаама уһуох элээр-мэлээр көрбүт, экчэһийэ хаппыт, эгдэҥкэлии хаампыт, экир-бэкир киһи көндөй түгэхтээх күтүүр улахан чабычаҕы көтөҕө-көтөҕө кэмэ-кэрдиитэ суох киирэн тахсан эрэр. «Дорообото тут, тугу гынар буолаҕын?» диэн туоһулаһа турдум. «Атаһыкым, оҕото, акаарын тоҕо бэртэй, оһоҕум буруотун олбуорга таспаккабын олоруом үһү дуо?» диэн утары көрсө кэллэ. Дьиибэргии санаан дьиэҕэ киирбитим, оһох дуома баар да, ураа үөлэс диэни оҥорботохтор эбит. Ыыс-быдаан хоп-хойуу аһыы буруо ортотунан ааны нэһиилэ булан аан дойдуга тахсан арыычча абыранным. Эр өтөр гыммакка үөлэс оҥорон кэбистим да, үрүҥ буруо үрдүк халлааҥҥа үөл үөт курдук өрө үүнэн таҕыста. Дьиэ иһэ дьэгдьис гына түстэ. Аллайаан-даллайаан алыстык түөн үөрдэ. Аны кыһын аһыырга анаабыт хасааһым аҥаара бу, аара сиэр диэн алта хаппыт мундуну аҕала охсон биэрдэ. Аан дойдуга албастаах дьонтон ааттаахтарынан эбиккин диэн арбаан аххан айдаара хаалла. Тоҕой тумулу тумнан ааһаммын. чорон соҕотох туруорбах дьиэҕэ тиийэн тохтоон ааһарга толкуйдаммытым баара. Чэчэгэйин диэкинэн чэҥ курдугунан чээлбээриччи көрбүт, обо-тобо уох огдооройдоон хаампыт, оккуран соҕус киһи хаппыт халаабыһы хам кыбына-кыбына халҕанын аһан сабан харса суох хамсанан хабытайдана сылдьар эбит. Муодарҕаан тиийэммин «Бу аата тугу гынар буолаҕын атаас?» диэн боппуруоһу биэрдим. Өйдөөбөтөх быһыынан үстэ-түөртэ өҥөйтөлөөн көрдө. Чооруос тумсун саҕа толкуй сыыһа толоҕойгор тохтооботох дууһатаҕын ээ бадаҕа Балаҕаным иһинээҕи балай хараҕаны хааһахха кута-кута халлааҥҥа таһааран ыһарбын хайта көрбөккүн. Дьиэм иһигэр чэмэлкэй сырдыгы дэлби куттахпына дэлэкээн буолар этэ. Төгүрүйэн көрбүтүм түннүк диэн хайаҕаспыт төрдүттэн суох эбит. Түлүр-талыр туттан, түбүк бөҕө буолан, дөбөөн үлүгэрдик түннүктэри оҥордум да, күн сырдыга барахсан көрүөх бэтэрээ өттүнэ көмүс сүүрүк буолан күрүлэччи кутулунна, күлүмүрдүү уһунна. Били киһим бэри бэккиһээтэ, сөрү-һөхтө, муура суох муодарҕаата. Үрүҥ күн анныгар үгүс дьиибэ өйдөөхтөн үтүөлэрэн эбиккин, өлөр-хаалар күҥҥэр үп-харчы оҥостон өрүһүнээр диэтэ, үлтү хатан хаалбыт үс нэтээги тириитин өһүөттэн ылан биэрдэ. Хонуу уҥуордаах ыалга хоно тиийбиппин, оҕонньордуун эмээхсинниин, оҕолордуун дьахталлардыын остуоруйалаабат буоллаххына ончу да тутуохпут суоҕа диэн олордор да уо уоскутар да уо. Хайыам баарай, Ханна да барыа ханаҕа түүн кэлэн хаайан кэбистэ, ханныгы эмэни халлаантан ылан ону-маны уоспунан холбоон иккини иккигэ эптэххэ этэрбэс тахсар диэбиттии отон быһан остуоруйалаан бардым. Баһырҕастаах бастаах Манаҕачаан диэн маанылаах ытын бастатан, кутуругар хоболоох Кунаҕачаан диэн куһаҕан ытын холбонон, Остуоруйа төрдө Оноҕочоон чуочаан ойуур тыатыгар бултана тахсыбыта үһү. Маҥнайгы күнүгэр малыйан хаалбыт, иккис күнүгэр эмиэ көннөрү, үһүс күнүгэр үрэх үрдүгэр үөр кыыл табаҕа үөмэн киирэн баран, үргэллэр эбит дуо диэн үөҕүлээн бытарыппыта үргэммит түү курдук үрэл гынан хаалбыттар. Төрдүс күнүгэр Лөкөй тайахха түбэһэ биэрбит. Туу, доҕоор, дьыраллан улаханыы! Тыыннаах эрдэҕинэ киһиттэн төһө үрдүгүн кэнниттэн тиийэн кэмнээбит киһи диэн киирэн истэҕинэ, тала ыарха быыһынан тамаһыйа турбут. Бэһис күнүгэр биир хаппыт бэс төбөтүн тоҥсоҕой чыычаах тоҥсуйан торулата олороругар сэттэ көстөн сэрэнэн, үс көстөн үөмэн, уон хаамыылаах сиртэн уһун обурхан устата одуулаан-одуулаан улар көтөрү охсор дэһэр этилэр. Ол дьэти буоллаҕа, ол иһин охсон эрдэҕэ, улуу дьоллоох буоламмын олорон биэрдэҕэ диэн кылар буолуор диэри кыччайа-кыччайа кыҥаан ох саатынан ытан охторон түһэрбит. Үөрүү боҕун онно үөрбүт, үҥкүү үтүөтүн онно үҥкүүлээбит, уруйу онно уруйдаабыт, айхал онно айхаллаабыт. Үс тыа маһын үлтү сынньан киллэрэн алаас быһаҕаһын саҕа аал уот оттубут. Бултаабыт бултун муҥур тиити быһан модьу үтэһэ оҥостон үөрэ-көтө үөлүнэн кэбиспит. Буспутун кэннэ маанылаах ытыгар манаҕачааныгар баһан биэрбит, куһаҕан ытыгар кунахачааныгар куртаҕан биэрбит. Бэйэтэ бэйэтин бэт киһи баҕайы бэрдэ эппит, биирдэ истэн кэбиспит дьэ уонна бултуохпун бултаатым, аһыахпын аһаатым, олоруохпун олордум диэбит да, маанылаах атын манаҕачаанын баскытын өлөрбүт, куһаҕан атын кунахачаанын куртаххатын өлөрбүт, бэйэтэ бэйэтин ытынан өлөн хаалбыт үһү. Утуйуохпут диэн ороҥҥо ыппыт дьоннор остуоруйам бүтүүтүгэр ойон тура-тура олус бэрт, олус бэрт дэһэ-дэһэ ойуоккалаһан ыллылар, олоп-чолоп көрдүлэр, ураты үөрдүлэр. Өйгүтүгэр өй эбэн өрүһүйдүн, санаабытыгар санаа эбэн салҕаатын, Хаһан эрэ харчы буллаххына ханна тутуом баарай, хата манна уктаар диэн хас даҕаны хабаҕа биэрдилэр. Эрдэ соҕус туран илин диэки хайыһан иннин диэки эмиэ бара турда. Хас хонукка хаампытым буолла, халлаан да билбэт. Ааспыт сирим төһөтүн атахпыттан ыйытыҥ, суолум-ииһин хайдаҕын сотобуттан сураһыҥ. Бэйэм буоллахпына мэлэччи билбэппин, биирдэ көрбүтүм, нукаай уҥуох, нуоҕай моой, солко хары, күүкүллэ-иикиллэ күөх көппөлөр сирдэригэр көтөн түспүт эбиппин. Иҥнэстэн түспүт, эмэҕинэн көрбүт, эйэҥэлии мөхпүт эргэ дьиэлээхтэр эбит. Көҥүлүнэн туран көҥүрүттэн хаалбыт көндөй көрүнньүк күрүөлээхтэр эбит. Хампырайыы хаалбыт хаһаалаахтар, охтон түспүт олбуордаахтар, сиргэ сытар сэргэлээхтэр, курдуруту көстөр хотонноохтор. Охсубут отторо мунньуллубатах, ыспыт бурдуктара быһыллыбатах, ыанар ынахтара хомуллубатах. Дьыалайа суох тыылланыы, дьаабата суох дьааһыйыы, сылайбакка сыҥааҕырдыы манна баар эбит. Айан киһитэ аһаан-тохтоон ааһаары, ама оҕустар арай бу дуу диэн алдьаммыт да буоллар ампаар дьиэлээх ыал ааннарын астым. Уҥа диэки улахан баҕайы киһи утуйан тыылла сытар. Кэтэҕириин ороҥҥо кэнники истибитим кинииттэрэ үһү, кэхтэ барбыт дьахтар кэтэҕин тарбанар. Хаҥас диэки хампа эмээхсин хамыйаҕы аһалыыр, чанчыкка туран чараччы хаппыт оҕо тарбаҕын эмэр. Дьиэлээхтэр дорооболорун! Эй, дорообо! Хайдах туох олороҕут? Олоробут. Сүөһү той хайдах турар? Турар. Тумуу сүдү хайдаҕый? Хайдах эмэ. Уот оттунан, уу баһынан иччитэх дьиэ киирбикки тиийии түһэн бараммын аастаҕым ити буоллаҕым. Хойутуу соҕус хоту дойду хоһуун булчуттарыгар хонон олорон, сүрэҕэ суохтартан биирдэрэ сүөрдээх нэктэл туһунан биир маннык сэһэни мин истибиттээхпин. Алта сыл аҥааттан сэттэ сыл тэринэн, аҕыс сылы быһа алтахтаан, тоҕус сылы быһа туппута буолан туллаҥнаан туруорбах балаҕан туруоруммут үһү. Маннык улуу үөрүүгэ малааһын тэрийэ охсоору, маҕан күн устата маҕайан туран мастаан балтараа көтөҕө киллэрэн байааттаныы турар оһоҕор барылаччы оттон ааспыт. Эмээхсинэ муннаах эмтэрийбит хомордооҕун элитэн аҕалан арыы кутан аа-дьуо сырдьыҥнатан алаадьылаан барбыт. Ити олорон, иккис алаадьытын эргитэн биэрээри, эрэйдээх баара тиэтэйдэҕим буолан, тэтиэнэ соҕустук лэс гына тиэрэ бырахпыт. Дьэ, доҕоор, нэһииччэ турбут дьиэ титирэстии түспүт, баҕаналара бары бачыгыраһан баартар, өһүөлэрэ бары өҕүллэ биэрбиттэр, дьиэлэрэ уһууллан ньимис гына түспүт. Ити иккэрдигэр эр киһи дуома бэйэтин тутуутун билэн буоллаҕа буолуо, чанчыкка туран таһырдьайан хаалбыт. Эмээхсинэ муннааҕар ким маһа баттаан икки атаҕы эймэгэлии сытарын ааһан испит айан дьоно көрөннөр араарбыттар үһү. Өлбөтөҕүн көрөн үөрүөн-көтүөн оннугар үтүө киһи аҕалара өттүк баттанан туран үлтү күргүйдээбит. Ама даҕаны алаадьылаан аһатан абырыах чайылаах хомордооххун бэйэн да холоон охсуо эбиккин. Баламаттык хамсаннахха балаҕан сууллара баҕас баалаах дьыала буоллаҕай. Ону-маны барытын оҥоро-тупсара сатаан омуннууллар эбит диэн оонньуу-күлэ барыман. Остуоруйа аата остуоруйа, оччугуйу даҕаны оҕус саа гыннахха ол-бу дьиэҕэ итэҕэһэ ордук көстөр баҕайы. Ортотуттан үүммүт улуу булгунньах бэлиэлээх уйадыга эбэттэн оччо эрэ уох. Оҥкучах алаас уҥуоргу кэлиитинэн уоруйахтарынан аатырбыт уоллуу-аҕалыы ыаллар олорбуттар эбит. Аттаах айан дьоно алта көстөөх сиринэн арыы тыа кэтэҕинэн ааһаллара үһү. Сатыы ойон дьоно саһыахтарынан саһан, саҥаларын буойсан тоҕус биэрэстэлээх туора үрэҕинэн тумналлара үһү. Харса суох дьон хайыыллар эбит диэн халдьаайыларынан аастахтарына, хаамтарбытынан иһэн хайыы-үйэҕэ саараларын устаннар, саҥа таҥас ааттааннар, алаастарын эрэ ааһалларын кытта атыылаһыан дуо диэн атыыһыт дьон аатыран аара тоһуйаллар үһү. Көтөллөөх хос киһи көнө уолу тутуһан күөллэригэр киирдэҕинэ, көрсө сүүрэн тиийэннэр, арыылаах тылынан алы гынан албыннаан, минньигэс тылы мэйи туттан мэҥийэн дьиэлэригэр киллэрэн дэлби ыһыгынньахтаан, тиритиэр диэри аһатан, үөрэн-көтөн, үлбүрүйэн маанылаан, хонноро сытан утуйбутун кэннэ олбуор кэтэҕэр окко таһааран уһугуннарбыта буолаат, оппутугар саспыт уоруйаххын диэн ураҕаһынан кырбаан утаараллара үһү. Көкөөнөй уус күөртээн күүгүнэтэр, күнүн уотун көмүс толбоно күүнэчи тохтор күрүлэс күнүскү кэмигэр тардар табах, сыһыарар ытыс, мэлигир илии, көтүтэр күлүк бэрэкис диэнниин биирдэ көрсөн билсэн турабын. Дьэ ол этэ, дьон кэлэйбит киһитэ. Уорбатах түүнүгэр уутуттан матарам, албыннаан ылбатар аһаабат буоларам. Хааман да иһэн хаадьас сиэдьэс хаҥас көрөр уора кистии уҥа көрөр сыбыс-сымыйанан сыыҥтаабыта буолар. Ойоҕун оллоҕор олооччутун уоран ылан уҥкучахха көмөн уула һытыйыар диэри уурунар үһү. Хаһааҥҥыта эрэ хаардаах тыал хараҥа түүн хаайан хамнаска сылдьар хаамыы киһитэ кураанах эрэ сир диэн хоно киирбит. Түүппэх түлэкэй түүн ортото ытыс таһынар ыас хараҥаҕа күлүк бэрэкис күлүгэр имнэнээт, чөмөн туран түүнэн дугунан хоноһотун сиэбин хостоспутунан барбыт. Дьоллоох баара дьоҕус аҕай туох эрэ уһуулааҕы тута булан ылбыт, бэккэ үөрэн бигээн-бигээн бэйэтин сиэбигэр мэлитэ охсубут. Суол киһитэ соһо халлаан суһуктуйан эрдэҕинэ сулбуйан турбут, сууммут, аһаабыт, сонун быраҕаммыт суолугар туруммут. Барбыта балачча буолтугар күлүк бэрэкис күндү булуутун көрө охсоору көҕөҕө тиийэн хармаанын хаспыта ханна баарый? Хабыс хараҥаҕа хара хордо харааччы иирэн бэйэтин сиэбигэр бэрэбиэркэ оҥорбут, 50 сүүстээн били киһиэхэ биэрэн ыыппыт. Мин көрсөрүм саҕана биэс уончатын туолуута бэрэкис уоруйах мэйиитинэн ыалдьан бэйдиэ сылдьар этэ. Бэйэтин күлүгүн билбэтэх киһим миигиттэн уораары мэлдьитин арахпакка мэһэйдэстэ диэн миэхэ кэпсээбитэ. Ыалын тылынан ыраас күн аайы хаһан да арахпат хаайыылаах күлүгүттэн хардары уораары хара сарсыардааттан хармаана ханнатын була сата моһуогурар үһү. Кирдиэхтээн көтөр, киргил көтөр, кэтэҕин курдук кэҕэр таас очуостардаах, Килээдиги хайа кэтэх өттүнээҕи Кэҥкэмэлээх үрэҕи кэрискэлээн олорор туос киһиргэстэр дойдулара диэҥҥэ тохтоон эмиэ ааспыттаахпын. Ол оҕолор олустук даҕаны омуннаан кэпсиибин, ууну-хаары кэһэбин, оҕо дьахтарга одууга баран ороскуоп буолуо диэн кыраттан даҕаны кыһаллар эбиппин. Сыалыыр сыҥаахтаах уҥуохтуур уостаах ньалҕарыта тыллаах лаахтыыр таҥалайдаах силимниир сэҥиэлээх киһиргээн киһиргээн кэпсэнэн кэпсэнэн баран кэлин уһугар кэлэн кимин бэйэтэ билиммэккэ киһиттэн ыйытаһар кэннинэн хаамытыллар кэтэҕин тарбаммахтыыр киэр дьаадьыйан биэрэр эриэн элэмэ сэгэлгэ тыллаахтар эмиэ да баар буолаллар эбит. Олорго холоотоххо мин уоһахтаах уостаах, оҕус муоһа эмсэхтээх, от тэлгэхтээх биһиктээх, оройум оһо илик оҕочоос эрэ эбиппин. Чалбах Таһыйаарап тапталлаах оҕото, Көндөй Күөллээйэп күндү күтүөтэ, Күүгэн Аллаарап ирэн-хорон, итийэн-кутуйан уоһа аһыллан, уота-күүһэ күөдьүйэн уутугар-хаарыгар киирэн этэн-тыынан эргитэн-урбатан имилдьитэн бардаҕына, Итиннээр буолуо иҥини дьиктини истиэбиккит буолуо. Ол эр бэрдэ олорор оҕо эрдэҕинэ, от үлэтин саҕана убайа аҕата, ийэтэ оттуу бааттарын кэннэ отууга соҕотоҕун оонньуу олордоҕуна, Борбуйун эрэ көтөхпүт борон эһэ оҕото бойборуйан кэлэн эминньэҕин былдьаһан эймэгэлии көппүт. Уолчаан буоллаҕына, оччугуй бэйэтэ улаханнык уордайбыт, уолугуттан ылбыт, умайа турар отуу уотугар умса дьиҥээбиспит. Ити ыккардыгар ийэ кыыл обургу оҕото эрэйдээх уокка түһэн сытан орулуурун истэн уолуйан соһуйан ойуур тыаны барчалаан ойон киирбит уолчаан иннигэр амырыын айаҕын хадьырыччы атан килиэ таас тииһин киннээхтик кэчигирэтэн хара буора хаптаҕай ытыһынан хабырхаччы кырбыы-кырбыы хааннааҕынан көрөн хабархатын муҥунан халлааннаах сир хайытта сыһыахтарыар диэри хаһыыра хардьыгыныы турбут. Уол оҕом олус куттанан иирэ сыһан, итии диэн кэрэйбэккэ, иитин сиэтинин билбэккэ, уоттаах чоҕулан уун-утары уолукка-айахха быыһар да суох быраҕаттаан барбыт. Түүтүн тириитин түүрүтэ сиэппит эһэ сатала суох хатаннык сарылыы-сарылыы тэннэһиэ дуо, тэскилгэ тиийбит. Дьулаан саҥаны истэн дьоно сырсан кээттэрэ уоллара буоллаҕына уотун күлүн буккуйан соркуойдаран буспут сордоох эһэ оҕотун сосуһа сатыы олорор. Ол бу дии көөттөрө ойуур саҕатыгар оҕотун былдьаппыт эһэ уолчаан диэки уоран көрө-көрө хараары уутун хаҥас ытыһынан хаһыйталаан кээһэ-кээһэ хаҥналлан олороохтуур. Олорор оҕо баҕас Омнуолаатын ээ диэбиппэр, этиэххин эттэҕин, ийэлээ аҕам даҕаны икки атахтаах итэҕэйии уһуоҕа диэн ити да иһин кимиэхэ да эппэккэ кистээх илдьэн баран кэлин өлөөрү сытан кэриэс этэллэригэр Киргиэлэй уойбар эрэ кэпсээбит этилэр диэтэ. Улам улаатан, ууну-хаары баһар, уокка мутук быраҕар, оҕус муннун кыайар, ойула уол буолан эрдэҕинэ, сүүргүү сылдьар сүүрэ улахан атыыр оҕус сүүрэн кэлэн орулуу түһэн баран уолга түһэн истэҕинэ, сүүһүн хаба ортотугар сөмүйэтинэн тыкпытыгар тарбаҕа батары киирэн хаалан тардыһыы боҕунан араарар. Оҕуһун соруйан өлөрдө диэн остуруока ыытаары гынан баран, оҕото бэрдин аһынан уон саһылы бэлэх ылан уоскуйбуттар үһү. Ону билэр оҕонньор Улдьаакы үрэҕин уҥуоргу тыатыгар Уоҥаайы алаас уҥа өттүгэр олорор үһү. Кырдьан иһэн Кынньаахы кинээскэ кытамаһыт сылдьыбыт. 30 көлөҕө 15 тиэйээччигэ соҕотоҕун да буоллар оҕуһу тохтоппотох, оту хоннорботох. Ол сылдьан уочараттаах оҕуһун отун өй ылбакка, өтүүтүн сүөрбэккэ сымарына-сымарына сыарҕаны биирдэ анньан өрүһүлтэтэ суох өрө көтөҕөн таһаарбыт. Чугас сылдьар дьоннор тоҕо эрэ соҕотохто күлсэн бөҕө күйгүөрү түспүттэригэр көрө биэрбит арай оҕустары, сыарҕалары оту кытта көтөхпүтэ Тэйгэччи ыйааммыт оҕус тэбиэлэнэн эрэр. Кугас кутуруга куймаҕалыы мөхсөр оҕо-дьахтар оннооҕу күлсүүтүн оҕонньор билигин да умна илик эбит. Тараҕай буолуор диэри такыччы кырдьан баран, Такааһай диэн киһини табаарыс гынан тайҕалаан иһэн Табыһында диэн таас үрэххэ кэлэн, халааҥҥа түбэһэн хаайтаран хаалбыттар. Ньачаас ардыгар далаһа охсубуттар, тахсаары гыммыттар да, аттара буолуохсуттар аҥар да атахтарынан адьас ууга үктэммэт аат сүөһүлэрэ буолбуттар. Боруол буолуор диэри муҥнана сатаабыттар, бу үрдүнэн аттара бууйат буолумматтар. Күүгэн Аллаарап көхсө аччыыр, күөмэйэ хонуур, көлөһүнэ саккырыыр, ампаарга баппат, абана барар, кырабаа утуйбат кыһыытын кыһыйар, өһөҕө буһар, үөһэ туолар, чокчо-чокчо кыланар, тоҥхо-тоҥхо үөгүлүүр да, атын анныгар киирэр, аччаччы тэбинэр. Атахтарыттан кууһар, ыҥыырдары, ындыылары ылар да сүгэн кээһэр. Далаһатын устун тахса бара турар. Ситинник суол сэһэҥҥэ киирдэҕинэ, сиргэ бары иһилиннэҕинэ сэттээх да буолуо диэн сэрэхтии санаан, доҕор киһитигэр туох да түбэлтэҕэ дьоҥҥо кэпсээйэҕин, дорҕоону оҥороойоҕун диэн күннээх кииһи биэрэ-биэрэ көрдөспүтэ үһү. Ити билигин илин өттө кылгаан, ииҥҥэ киирэ чугаһаан, синигэр тиийэн сэһэргээбит эбит. Итинтэн ыла сэттэ сыл ааспытын кэннэ сиһилии истибитим күүгэн аллаарап, күүкүллэ буолан кырдьан, көлбөҕүрдэр даҕаны киһиргэс кэмэлдьитин кээспэтэҕэ үһү. Дуулаҕа тайаҕа өлөрөн, тутум халыҥ сыатын логлу быһан ылан, атыгар буутай гынаары, түөттээх аһаны түҥнэрэн, төбөтүн уган киллэрэн, ойоҕо нах ыырыгар олоппос оҥорон биэрээри ойуурга бултуу тахсыбыт, онтон дьэ сүтэн хаалбыт. Ундааһын оҕонньор уолун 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 уолаттара. Кымаа эмээхсин кыыһын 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 кыргыттара ыал буолан ыы таһааран ырылатан бур-бур буруолаан буккураан олорор муннук кытыы сирдэрин булан эмиэ сылдьыбытым. Иһиттээххэ топпот, иннилэригэр кэлбит ордорбот, иҥсэлэрэ бэрдиттэн иҥнэ-аһаҕа буолан иинэн-хатан хаалбыттар. Уһаат ууну истэхтэринэ утаталлар эбит, атах эти сиэтэхтэринэ аччыктыыллар эбит. Уостарын салбаан-салбаан оодьоччу ыыппыттар, эрбэхтэрин салаан-салаан элэтэн кэбиспиттэр. Сытымсах сынтаҕар муруннаахтар, чупчурҕан чорбоор уостаахтар, чамырҕас таас таҥалайдаахтар, талкы ыһыҥаахтаахтар, миэлиҥсэ тиистэр кинилэр эбиттэр. Үүт тумуранан сабыллыбыт үрүн күүнүнэн бүрүллүбүт өрдөөҕү кэмҥэ өлөн-сүтэн бараммыт өбүгэлэрин сэһэннэрин өйдүү охсоммун хоммокко ааһаммын хор мин куотан турардаахпын. Акаарылар сирдэриттэн алта көс бэттэх, уоруйахтар араастарыныын утуу-субу олорор аар албыннарга адьас түбэһэ тиийэн арыыччаттан оппутум. Сүрэҕэ уһуохтартан сүрдээх чугас дьиэлээх мөлтөх мөлбөөттөргө бөрүкү уһаабатаҕым. Киһиргэстэр сирдэриниин кэккэлэһэ турар сымыйаччылар сирдэригэр сылдьа түһэн ааспытым. Өлбөт мэҥэ уутугар үстэ сөтүөлээн тахсыбытым. Көтөр үүтүн ыаммын көһүйэҕэ өрүммүтүм. Күүстээх оту буламмын күлүмэх күүстэн сылдьыбытым. Испэр аптаах оту сиэн эһэлиин-бөрөлүүн кэпсэппитим. Ырыаһыт балыктары кытта ыаллыы олорон ааспытым. Үҥкүүһүт үөттэри кытта үс сыл атах тэпсибитим. Итиигэ буспутум, тымныыга үлүйбүтүм, атаҕым тириитэ баранан арыт илиибинэн хаамарым, ытыһым тириитэ сулланан төбөбүнэн төкүнүйэрим. Өлөн иһэн тиллэн кэлэрим, быстан иһэн салҕанан барарым. Ол эрэн, доҕотторум, син эргиллэн тиийэн кэллим. Эһи курдук иҥин мындыр өйдөөх, эрчимнээх илиилээх, үгүс диэн үлэлээх, үтүөкэн майгылаах, дьон туйгуна дьоннооҕум, дойду талыыта дойдулааҕым, эчи үчүгэйин, эчи үчүгэйин!